Hello, Zomi Innkuan USA panin Zomi khempeuh hong hopih ung. Pasian in a kuamah peuh hong kemin cidam lungdam le nuntak maban a zom thei dingin hong lamen ung. Covid-19 pulnatna in i it i ngaih Zomi tampi tak sihna hanmual ah hong puak a, i tuah ngei loh, i deih het loh pulnatna in i inn sung hong nawk ahih manin dahna khitui tawh i kidim hi. Covid-19 a ngahte pen a tuamin kepkul hi mah ta se leh, tua pulnatna a ngah Zomite tenna munah tua bangin kikep nading zato om lo hi. Tua ahih manin inn sungah kikepkul a, a innkuan a innkuanin natna kilawh hi. Natna ngah mite a kem a khoi ding siavuan siamah om lo a, a kisam zatui zaha a pia ding, an le tui a pia ding mi om lo bek hi loin, natna ngah mite kikep kikhual nading mun le mual a kicing om lo hi. Zatui zaha kilei zo lo a, kingah zo lo ahih manin, natna ngah mite oxygen bek tawh kikem kikhoi uh hi. Oxygen kisam mahmah ahih manin oxygen khawl nading a bung a kicingin neih kul hi. Oxygen thunkik nadingin meitha kisam a, meitha a kicing ngah nadingin meiset hoih khat kisam hi. Nang sum piakna hangin mi khat nuntakna na honkhia thei hi. Sum na piak nop leh GoFundMe online panin sum na pia thei a, money transfer na Zelle zangin Zomi Innkuan USA bank account ah zong na pia thei hi. Tua banah check zong gelhin na pia thei ding hi. Na omna tawh kinai pen Zomi Innkuan makaite tungah zong sum na pia thei hi. Na sum piak khempeuh pen Tedim zato a meiset lei nadingin kizang ding hi. Na piakkhiatna hangin lungdam.